Hnub no tuaj mus pw nyob rau nram hotel uas qab teb kawg nkaus nram Fab Kis qab teb na. Qhov no yog puas kiag rau ciam teb Spain thiab uas Fab Kis nyob rau nram qab teb kawg nkaus. Hnub no tuaj xyuas niam Mab Liab qhov chaw no uas tshwm sim, niam Mab Liab qhov chaw nyob rau nram no, wb los mus pw hotel rau ntawm no. Tag kis kaj ntug yuav rov qab mus saib dua, ncig ua si kom txaus txaus mam li nim no uas mus tsev no na. Hnub no yuav los pw ua ke rau qhov no. Yuav tau tuaj mus ncig ua si li no thiaj li tsim nyog sib yuav ib zaug no na. Niaj kuv ib pab na. Tseem muaj kev sib hlub li no na. Tseem nias yus no mas yus thiaj li xav coj nws mus ua ke. Tsis nias ces tsis xav coj nws mus ua ke. Qhov tsim nyog tshaj ces yog qhov tias xav kom yus lub neej sib hlub los mus tag ib txhis es txhob muaj qhov hloov siab. No mas tsim nyog kawg wb tuaj ua ke yom. Yog kawg yuav tau sib hlub no. Tau sib hlub mus nyob ua ke no thiaj li tsim nyog. Tau tuaj vacation no thiaj li tsim nyog na. Yog tsis tuaj vacation no mas tsis tsim nyog na. Hnub nyob hauj lwm xwb ces nyuaj siab yuav tau tuaj vacation no. Tuaj nyob ua ke tsis muaj kev nyuaj siab li no mas thiaj li uas tsim nyog los ua ib zoo neeg no na. Tuaj los tuaj thaum lub sij hawm tseem hluas li wb no mas thiaj li uas tsim nyog tuaj ua ke, tuaj nyob ua ke, pw ua ke, ncig ua ke, noj ua ke los tsim nyog. Nej tos thaum lub sij hawm nej laus laus lawm twb retire nej mam tuaj ncig ua si ces lub sij hawm ntawd tsis tsim nyog rau nej lawm, txawm tuaj nyob ua ke los noj tsis tau, pw ua ke los pw tsis tau, tsis tsim nyog them tej hotel pw lawm no na. Tau tuaj pw tau tseem hluas li wb no mas tuaj ncig ua si thiaj li tsim nyog. Tsis xiam tej qaj no hotel tej no. Wb kuj tuaj tau qhov chaw thiab. Wb tuaj Paris, wb tuaj ncig tag nrho cov nroog zoo nkauj nyob Paris. Ces wb ho mus hla mus rau tim London tim Askiv teb, wb ho mus xyuas lawv lub Madame Tussauds na. Ces wb mus ncig xyuas teb chaws ntawd tag ces wb ho los rau Fab Kis qab teb los xyuas qhov chaw niam Mab Liab tshwm sim. Ces los txog thaj chaw no tag kis wb tseem mus nce lub roob siab tshaj plaws no thaij duab rau nej sawv daws tau nrog wb saib thiab. Wb ib sim niam txiv ces yog sib hlub li hnub no hub ces yeej tsim nyog kawg kiag li. Tsis paub tag kis tab sis xav kom lub neej no nyob li no mus tag ib txhis. Koj nias kuv na, nias koj los koj nias kuv. Rov qab nias kuv dua ib pas no yog muaj siab tiag na. Koj nias koj los koj nias kuv. Li no mas tsis yog yus hlub nws xwb, nws yeej hlub yus thiab. Yog kuv nias tas li ces yog kuv hlub nws xwb. Yog tus tsis tau tuaj no mas tu siab thiab os. Hnub laus ces tuaj tsis tsim nyog na yom. Laus lawm ces tuaj los tuaj tsis tsim nyog na, thaij duab los tsis zoo nkauj zoo nraug, tuaj pw ua ke los tsis tsim nyog lawm, tuaj noj los tsis qab lawm. Ces xiam nej cov nqi uas nej tuaj xauj tsev pw kim kim lawm no na. Nqa rawv tshuaj noj xwb ces tu siab. Tuaj los leej nqa rawv hnab tshuaj thiab tseem nqa rawv tshuaj muaj zog no ua ke lawm xwb ces tsis tsim nyog lawm no na. Yuav tsum tau tuaj thaum hluas li no thiaj tsim nyog no na. qab kawg thiab, nws cov mov neeb lub, nws cov mov teb chaws no siv noj zog thiab qab kawg. Wb mas wb niam txiv no mas, thaum qhov tias tuaj noj thaum tuaj tseem hluas no, tuaj thaum tseem hluas no mas tuaj thaum yus tseem hluas hluas no mas, yus pom dab tsi los yus xav saj los yus saj tau tas no, thiaj tsim nyog. Tuaj thaum laus laus es xaiv khoom noj khoom haus ces tsis tsim nyog li no. Pom neeg dub neeg thej, noj mov Fab Kis noj nplem, noj dab tsi los yus saj tau tas nrho, yus saj luag yav khoom na. Yus tuaj laus laus yus xaiv khoom noj ces tsis tsim nyog tuaj ntiaj teb li lawm. Tuaj thaum hluas no, tuaj yus pab cov lawv haiv neeg no cov khoom qab cov ne yus saj yus xim no. Lawv kuj saj cov dub cov zaub no.